Чаз ихьтин мярекатар ава, сад лагьайди, Эминан йис я, квез и кӀвалах вирида чизва. Гьам кьил-кьилел алаз дуьз къайдада тухвана кӀанда. Кьвед лагьай месэла, къведай йис Сулейман бубадин юбилейный йис я, райондин. И месэлайрал вуч хквен хъийида, ну, виридалай важиблу месэла ноябрдиз, октябрдиз тухвана кӀанзавай мярекатар ава, кьабулнава план Эминан йисаз талукь яз. Эвелни-эвел чна гьа месэладиз фикир гун лазим я. Гьавиляй, Мурадин Михайлович, чна кьабулнавай пландал бинелу яз, чна вуч авунатӀа районда, вуч хъийизматӀа, вуч четинвилер аватӀа, за тӀалабда квевай инал лугьун. Гьазур жез чун шазалай гатӀуннавайди я. Шаз хъсандиз тешкилдаказ кваз фейиди чи ама, Эминовские чтения лагьана, ама фенвайди рамкай акъатзава хьи, ина и сувариз. Ахпа чна адаз, и Етим Эминан им сад лагьай туш, им уже заз чиз кьуд лагьай и оргкомитет и месэлаяр гьализ. Конкурсрин патахъай, виридан патахъай Лезги газетдизни акъудайди я абур, малуматар гайиди чна. Ахпа сайтдизни акъудайди я. И адаз гьазур хьана, и гила уже вахт атанва гьабурун ихьтин нетижаяр кьадай. Лугьун герек я, конкурсрин шииррин адаз Етим Эминаз бахшнавай, гьаниз атанва шиирар, гьана ава. А муькуь ихьтин адаз гьадан чӀалариз музыка цӀийи ихьтин макьамар, ман абур гьаваяр туькӀуьрна ибурун, гьана гьелелиг ван сес авач, са хабарни атанвач. Ну, и адаз чна, и адалаз и Куьредин ярарихъ галаз санал, чна и вири вахтунда и адаз специально и адаз, Етим Эминаз бахшнавай шииррин кӀватӀалдиз гьазурвал аквазвайди я. Чна саки куьтягь лагьайтӀани жезва, чна гила са юкъуз кӀватӀ хьана, атанвай ихьтин ва материалар кӀватӀна, хъсандиз хкяна, чна ктаб акъудда гьа адаз, ва гьазурвал аквазва адазни и специально ихьтин номер и Куьредин ярарин акъудун паталди. Ну, заз чизва Куьредин хабарар газетдини специально ихьтин номер акъудун паталди гьазурзава. Гила ихьтин куь ам хьайитӀа, виликни меслят хьайиди ноябрдин вацра ихьтин югъ тайинарна и сувар кьиле тухудайвал, октябрдин варз ихьтин малумри непосредственно лап чӀехи ихьтин гьазурвилер аквадай, атӀа чӀехи мярекатдиз. И патахъай ихьтин и конкурсар тухунин тежриба чаз ава, анжах заз ихьтин са меслят ава, и конкурсар тухудайла ам тавун паталди. И пулар тагун, гуда лагьана пулар тагун паталди, вучиз лагьайтӀа шаз пулар гудайла, инахтабур акъатайди я. А аялар ара туна, муаллимри чпи иштиракиз, ахпа наразивилер къалуриз, ахпа квезни инал чарар атайди заз чизва, чна вуч ятӀани гьана инал вирила, жюридик квай инсанар, ма абуруз за авурди са ихтилат я, ада, Эминхуьряй са кас жедайвал лагьана, вучиз лагьайтӀа пул гузвай спонсор Эминхуьряй тир. Амма са абур хкяна, чпи хкяна, дуьз хкяна авурди я, ятӀани наразивилер. Заз чиз гьабуруз а конкурсар объявитьна, и хъсан ктабар ихьтинбур гайитӀа, дуьз жеда. Ахпа и тухуз кӀан чаз Эминан сес лагьана чаз республиканский фестиваль авайди, амма Кюринские зори лагьана чна уже пуд лагьай сефер тухвана кӀанзавайди, амма республикадин пландикни квайди я. Гьам чна талукьарна Етим Эминаз, Эминан сес лагьана, чӀехи фестиваль тухудай ихьтин фикир ава, югъ тайинарна, эверна, аниз къвезвайди вири и чи адан Кьиблепатан, допустим, да, райондай инсанар, чна абурухъ галаз ихьтин ам хуьда, алакъа хуьда, и чи абуру, и чкадин абур тамамарзавай Етим Эминан и шиирриз, и манияр абур тамамарзава, гьабур тикрар тежервал, гьардаз гана, анжах гьана Эминан ихьтин абуру чӀалариз кхьенвай манияр. Ахпа и библиотекадиз ихьтин абуру гвайди чпин план гьазурнавайди я. Библиотекайра виринра выставкаяр кьиле тухудайвал Етим Эминан ктабрин, гьабурун. Ахпа гьана Эминовские чтения лагьана гьанал организоватьдайвал аялрихъ галаз гьа ктабар кӀелун. И художественный школада гьабур активнидаказ иштиракзавайди иллюстрация конкурсра. ТуькӀуьрна кӀанда са хъсан хьтин амани выставкани, эцигдайвал шикилрин выставка Етим Эминан. Ахпа и музыкальный школадихъ галаз чна кӀвалах тухузвайди исятда, Етим Эминан, амма чун къени рахайди хордин аман туькӀвенва, мани туькӀвенва чна фестивалдиз чи районда, район пата ахъайда, ва ихьтин Дагъустанда маса ихьтин хъсан ихьтин хорни жеда, маса маниярни. Ахпа и ам авун паталди, и мярекат тухун паталди гьазур хьана кӀанда гьелбетда Етим Эминан ихьтин хуьруьн жемятни, ана къайда туна кӀанда памятник алай чкадал, хъсандиз, вучиз лагьайтӀа сифте гьанал фена цуьквер эцигдайди, гьанал мярекатар ийидай. Кьвед лагьайди, цӀизунни хъфейди, баркалла абуруз, ихьтин глава администрациядиз хуьруьн, гьабур хъфена, лап тулламиш хьанвай, а сурар гьабур михьнавай, абуру хъсанзавай чкаяр физвачир. Ну, ахпа чи меслятни хьайитӀа, за чиз ада са тӀимил куьмекни гана кӀанда, анал атӀа вилик алатай ада, анал туькӀуьрнавай сурун адал са и бежер къайдада ам ракьар янава, ихьтин патахдиз акъвазна, гьабур ихьтин хъсан аквазвач. Анал ракь ягъиз кӀан хьайитӀа, гьа вири гьанал къваларал эцигнавай абурни кваз, скамейкаяр гьабурни кваз, гуьрчегди ихьтин са ам яна, гьам кӀевирнайтӀа, мал-затӀ тефин патал, за чиз, гьам хъсан кӀвалах жеда. Адаз гила ихьтин мумкинвал ава, авач, гьа кӀвалах за чизвач. Рехъни аниз ихьтин адаз, Абдуслим стхадинал зенгна, лугьузвай, рехъни кьве патахъай ихьтин исятда физ жедайвал туькӀуьрнава. Ахпа чна, Аллагьди гайитӀа, адаз и октябрдин вацра, и сентябрдин эхирра, гьа ама экскурсияр аялрихъ галаз и по эминовским местам, гьа адаз кьван чна Алемишидиз, аниз памятникдал, гьаниз музейдиз аялар тухуз, гьабуруз къалуриз, гьабур Етим Эминан уьмуьрдихъ ва адан шииррихъ алакъалу яз яратмишунрихъ галаз ам ийидайвал. Кьвед лагьайди, чи ихтилат хьайитӀа, Нариман Шамсудинович, и ктаб акъудун патахъай виликдай чна ихьтин спонсор аваз вичи зенг авуна, вичи ихьтин ам авуна, теклиф хьайи тир, ктаб гьазур я, чна ихьтин 10 000 экземпляр аваз гьа ктаб акъудда лагьана. Гьайиф хьи, жуван ихьтин исятда жуьрэт ийизвач адаз зенг авун кӀанна. Инсанри белки исятда мумкинвал авач, ава, авач, нигагьдан гьахьтин ихтилат къуват амайди яз хьайитӀа, ктаб акъудиз гьазуриниз чун ам я, гьазур я, чна ихьтин кӀвалахар гьеле тухузвайди. Ахпа и адан, республикадин, за чидай гьал чи абурни хьайиди ихтилатарни, абуруз исятда и ам республиканский ада дережада и сувар тухудай ахьтин ният авай хьтин туш, фикир авай хьтин туш абуруз. Ана ихьтин абурни хьана, абурни дегиш хьана, абуруз гила ихьтин халкь, ихьтин милли шаирар я абур лагьана артухзавачир, ихьтин аман авач. ГьакӀ хьайила и чна, и чи районда тухузвай, и ама и кӀвалах и тухудай абур 180 йис, гьам ихьтин вуч автоматически ам адаз элкъвез республиканский мероприятиедиз, чна ам гьа дережада аваз тухвана кӀанда. Республикадин газетриз, журналриз акъатдай ихьтин статьяяр, кьве хъсан ихьтин статья ава инал, Гьажи Ильясов кхьенвай са ама эсер ава, адакай хъсан кхьенва. Ва Арбен Къардашан амани урусдал кхьенвай, гьабур акъудиз жез хьайитӀа, и урус изданиейриз гьабур чна акъуддай ихьтин гана кӀанда. Ахпа кӀватӀнавай маса материалар ава акъатай ва цӀийи гьабур и октябрдин вацра и чи райондин газетдиз, и Куьредин ярар, и журналдизни гьабур чна гуда. За чиз и гьазурвилер икьван чӀавалди ихьтин са къайдада физватӀа, исятда чна и кӀвалах йигинарна кӀанда, амайди са тӀимил кьван вахт я, октябрдин вацра хъсандиз гьазур хьана, гьар гьафтеда чна абур ахтармишна ийида, гьикӀ, ни, вуч ийизва, ийизва. Ноябрдин вацра и куьне лагьай ихьтин чаз къулай са юкъуз эцигна чна и сувар кьиле тухуда. Масабур авани? Маса гила гьахьтин за чидач абур фикирар гьикӀ ятӀа, ахпа заз ихьтин маса месэла ава адан, гьа музейдин патахъай, гьа вот има за чиз ихьтин чӀехи месэла я, ахьтин чӀехи шаирдиз, ихьтин юбилейни жедай арада а музей авай гьал хъсан аквазвач. Гила гьанал агъа патай ам хьанва, азад хьанва, гъвечӀи начальный школа. Гьадан агъа патахъай хотя бы са кьвед-пуд помещение, чка ихьтин, гьа музейдиз ганатӀа, музейдиз ганатӀа. А касди анал чи ихтилатарни хьайиди, ада вичин ихьтин къуватарни эцигна, ана ихьтин хуьруьн адан администрациядин куьмекар гана, туькӀуьрна, за чиз хъсан кӀвалах жеда. Амма патагни жезва анал, а памятник патагни хъсан дараматни, къванци дарамат. Етим Эминан ам музей лагьайлатӀа, и кӀарай фена са ихьтин аскӀан са къазмат хьтин ана аваз, гьакӀ за чиз гьам хъсан жезва, чна са бязи мугьманар тухузни жезва ихьтин, аталмиш жезва. ГьакӀ хьайила гьа фикир куь ам куьмекна галаз куь адалди гьа кӀвалахни туькӀвенай за чиз кӀанзава. Кьвед лагьайди, а музейдин директорни исятда чахъ ихтилатар хьайиди, гьам дворниквилиз янава школадин приказда. Ну, хотя бы са тӀвар дегишарна кьван, бес амма са ихьтин, ам яна дворник ятӀа музей директор лагьана, хъсан жезвач. Вични Етим Эмина, виридалай чи чӀехи шаирдин музейдин директор, дворник лагьанач, ягъайла, ам са ам аквазва, са ихьтин жуьреда аквазва. Заз чиз ихьтин месэлаяр ибур вири садахъ тавуна, и вири ихьтин къуватри, ихьтин кӀвалах чуьлуьрайда, сувар чна вини тир дережада, вири районра, и чи къунши, чи лезги районра, Махачкъалада, Дербентда, мугьманриз виридаз эверна, лап хъсандиз чаз тежриба авазни чна кьиле тухуда. Республика тухун-тухун тавун, ам гьабурун заз чиз ихьтин чпин ам кӀвалах. Художественный часть стани, Магарамкентский, иштиракида районра хьайиди хъсан тушни? Вири жезва, лавурда хилатан туш. Чна икӀ я ма, и пландал бине авурдаз куьне вуч авунатӀа яб гун. Научно-практический конференция тухузвай и Етим Эминан октябрь вацра библиотекада. Библиотекада. Авайди я кӀвалах? Гьазурвал акунвайди я? План агакьар кван. И заз протокол ни кхьизвайди? Инал лугьузвай ихтилатар вири протоколда хьана кӀанда. План агакьар, кьвед лагьайди. Райондин газет, Куьредин ярар, Куьредин хабарар. Кьилди ам акъудзава, яни, рубрика ава. Бюллетень, Куьредин ярар. Ноябрдиз акъудзава куьне, яни, кьилди нумра. Ктаб акъудунин патахъай. Ктабдин электронный вариантни зал гица, сметани гица. Гьелелиг чна атӀа ам чизвалди, жезвайди. Жезвани? Жезвайди. Жезва, чна уже непосредственно гьазурвал аквада. Адан редколлегияни авуна, вири ихьтин Етим Эминал машгъул инсанар ава, алимар, абурни кутуна, а ктабдин вири редколлегиядин членри. Ну, алимар лагьана, Нариман Шамсудинович, ихьтин месэла ава. Алимарни ихьтин гьар жуьредин хьана. Сад лагьайди, исятда, допустим, акъуднава ктаб Етим Эминан, тумакь яз хтунва. Ну, гьабур гьахьтин тумакь яз чаз аял чӀалал чизвайди. Ада вилик акъудай хьайитӀа, и Гъалиб муаллим, зи муаллимни я, зи адан дустунин бубани я, рагьмет хьуй вичиз. Гьада хкуднатӀа, чна кӀелдай девирда, заз сабур гуз лугьудай шиир, виридалай хъсан шииррикай сад, ам масадан вичин бубадин шиир лугьуз. Ахпа гьакӀ хьайила, гьабурун ам жезвач. Хъсан ихьтин издание акъатна заз, зи фикир я, инал алай чи Абдусалим Исмаилован, Арбен Къардаша туькӀуьрна акъуднавай ам ктаб ава, и эхиримжи. Ну, хъсан ихьтин ам ава, авайвал ганва, са затӀни хкуд тавуна, гьикӀ, Эмин гьикӀ кьабулзавайтӀа, алтӀа вилик. ГьакӀ ганва, ксари хъсандиз туькӀуьрнава. Гьаданни бинеламиш хьанва, гила килигна кӀанда и цӀийиз ада жагъанвай шейэр. Арифа жагъанвай шейэр. Гьабурни ихьтин, гьана ихьтин бязибуруз ихтилатар хьана абурухъ галаз, абур кӀелнавай ксарихъ галаз, гъавурда ава. Гьанани ихьтин шаклу жедай месэлаяр ава, гьабур ахтармишда. Ахпа чаг ам гва адан, Арбен, ада Къардаш кхьенвай, гьадан шиирриз бахшнавай вичин, гьабур баянар абур. Гьабур хъсан абур ава. Гьабур чна гьазурна кӀанда, ман гила гьазур хьайила чна. Гьазур хьайила йикъалай редколлегия авуна, ахпа электронный вариант смета авуна, зал агакьара чна акъудда. Редколлегиядик хьана кӀанда, писателрин союзда. Ну, абур жеда, халкьдин шаирар, халкьдин писателар. Республикадин фестиваль Эминан сес. Ноябрдиз тухуда. Идан план гила маса гьазурай гана. Адан план чна гьазурна, чаз куьне ихьтин ам хьайила, чи разивал хьайила, чна гьазурзавайди я, ам республиканский мероприятие, а министерстводихъ галазни ихьтин меслятвал авайди, предварительно телефонда чна гьазурна. Гьа идан патахъай куьне гьазурна кӀанда кагъаз главадин тӀварцӀихъ. И мярекат тухунин важиблувиликай зун гъавурда ава, абуру Амар Лабатураева, муькуьбуру абурни тухванвач. Абдусалим муаллим лугьуда, гьикӀ ятӀани чи везифа язва кхьин кагъаз абуруз. Ихьтин мярекат тухуз кӀанзава чаз ноябрдиз, югъ тайинар кур. Эгер ана ахьтин разивал тахьайтӀа, чна Дербентда тухуда. ГьакӀ ина кагъаз гьазур тӀалабун язва. Кагъаз, план, квез гьикӀ кӀанзаватӀа мярекат тухунин. Положение гьазурда. Положение. Ахпа Эминовские чтения, ама Шахпаз Асаханова вичел чал амай гагьди, вичиз мумкинвал гузвай гагьди тухуда лагьана гаф ганвайди я. Гьавиляй гьадан положение ракъурна кӀанда вири лезги районриз, Дербентдизни, им республикадин дережада тухудайвал. Ахпа чна чи райондан тухвана кӀанда. Райондин гъалибчияр акъудна кӀанда республикадин дережадиз. Гьавиляй адан положенияр гьабурни агакьар хъувуна, маса районрални агакьарна кагъазралди. Югъни тайинарна, и кӀвалахдизни куьне фикир гана кӀанда, Майрудин Ваханович. Къейд куь дафтарда. Гьавиляй и кӀелчийрин конкурсар, акъажунар ноябрдин эвел кьилера куьне кхьенвайвал, Эминан эсеррал бинелу яз, тухвана. Абурун положение чаз ава вири. Гьабур агакьар управленийрал чи къвалав гвай районрин, вири районра тухудайвал, гьа и ноябрдин эвел кьилера. Къачибег Эминович ава, адаз ван къвезва, план патал агакьарнавайди. Ктабрин выставка библиотекада чи хамани. Да, концерт «Песни, ставшие народными». Ноябрь вацра КТВ-ди гуда, ибурни гьазур я. Концертар куьне КТВ-да гуда, вири манияр кӀватӀна. Ахпа за и манийрихъ галаз алакъалу яз заз ихьтин месэлани ава. Гила музеяр ава, музей патахъай чун мад кьилди рахан хъийида. Ина чаз студия ава. Студияни гьазурна кӀанда хъсан кӀелзавай чи шаиррин, чна гьамиша лугьузвай ихтилат я, заз гьеле план, заз авунвай кӀвалах са вучтӀани авунва, но тамамдиз вичин пландал авунвай кӀвалахар тухванвач. Гьавиляй студияни къуватарни желб я. И амай месэлайризни талукь я чи шаиррин, писателрин, са икай кӀелрай, са ам кӀелзава. Ахпа заз музеяр лагьайла, гила Эминан мярекат яни, музейда хьурай, анал пишкеш яз, са гъвечӀи гъед Эминан амалаз. Са диск адан манияр алаз. Акъудин дискар. Атайдаз гуда чун гила Урусатра шегьерра музейриз фейила, са бюллетень, Эмина Каквирелди кхьенвай цветной иллюстрированный, кӀелдайла урусдални лезгидалди. Гьабурун ама цаз, Маради Ваханович. Гъед, кружка хьуй, диск хьуй адан манияр авай кӀватӀна, музейда жеда, атай инсанди пулни къачуда, пулни къачуда, вичи патай куьмекни жеда. Чун гьиниз фейитӀани, за мукьварал квез акунатӀа, и, атӀа Ялтинский конференция Сталина, амай адан пуд гьукуматдин чӀехибурун ам аваз, гьа газет вич акъудна, за квез гъана чи музейра хьуй лагьана. Ам гьи газет тир, «Правда» туш? «Правда». «Правда». ЦӀийиз акъудна. Гьа гьахьтин мярекатар инал авуна кӀанда чи музейра. Сад лагьай музейдиз чпиз куьмек жеда. Гьа СтӀал Сулейманан музейдизни талукь я, гьакӀ чун кьилди рахада. Гьа куь музейдани гьакӀ авуна кӀанда. Гьадан къимет гьикьван я, вуч кӀан герекзава. Куь фикирарни це, заз чида гьа куь гъавурда кьун за лугьузва теклифди. Библиотечный тарсар тухун, им килиг куьне библиотекарни Раида, сочиненияр конкурсар, акъажунар сочиненийрин школайра тухун, октябрь вацра, гьана нетижаяр кьуна кӀанда, абурни гьазур. Ахпа художественный школаяр ва амай чи дополнительное образование, конкурс рисунков, иллюстраций, этих деревянных изделий, кӀарасдин, адан, харазвай, муькуьдан, атӀадан, гьадан план це, предложенияр. ВучизватӀа гежел вегьемир, чна и мукьварал куьтягьдайвал протоколда жедайвал. Шииррин, Етим Эминаз бахшнавай шииррин акъажунарни тухвана кӀанда. Яни чна пуд рекьяй тухузвай кьван эминовский чтенияр. Гьадан положенияр за тӀалабда вири районрив агакьарун. Пул гун-тагун ам маса месэла я, чун адахъ галаз исятда рахадач. Куьне гьа и кӀвалахар ая. Сятер, классные часы, линейки, абур управление образованиеди чпи ядвал къачуда. Ахпа музейда куьне ганва, абур мадни авуна кӀанда, ихьтин передачаяр, экскурсияр, абур раижна кӀанда телевидениеда. Ибур октябрдин вацра кхьенва, заз чида, тухванвай хьтин туш. Тухванва. ТухванватӀа за сайтда раздел авуна, Эминаз талукь яз, абур вири ана хьана кӀанда. Выставкаяр детского художественного творчества по мотивам произведений Эмина художественной школади. Круглый столар тухун, муаллимрин, чӀалан, литературадин, шаиррин, пландик кутур Жабраил Рамазанович, районное управление образования, управление культуры ва амай юлдашри кӀвалах авуна кӀанда. Ноябрдин вацра жедач, октябрь, ноябрь. Экскурсияр инал куьне лагьанва, ам куьне тухуда. Благоустройстводикай чун исятда кьилди рахада, ну и анани, сайтдани, абур ийизвай кӀвалахар. Им пландал бинелу яз. Гьавиляй план виридав гвай, юлдашар, агакь тавунвай месэлаяр, вахт ама, гъиле кьуна къенин йикъалай, ибур кьиле тухун зи тӀалабун я. Гила квез вуч теклифар аватӀа, хъсан тухун патал, гуьрчегдиз, хъсан мярекат хьун патал, буюр, лагь. Музейдин патахъай чун рахан, сад лагьайди. Гьанвай и школадин гьаятда авай кьве идара ава, ма абур чукӀуриз кӀанзава, чукӀуриз тур туш. Гьадакай музей жедани? Сад лагьайди, са идара чукӀурна, адахъ галаз. О, котельная, о, тӀани галайди? ЧукӀурна, чукӀурна. Заз ихьтин зи фикир ихьтинди я. Школада музей хьун, сад лагьайди, хуьруьгай къакъатна, памятка къакъатна, мисал жезва. Кьвед лагьайди, музей школадиз хтана, школа пуд вацра къене школадин идара галаз им, пуд лагьайди, аялар авай чкадиз фин-хтун исятда авай истемишрани ийизвач. Заз чидайвал, зи фикирни Мурадин стхадин лагьана, Виридалай хъсан месэла жеда гьа памятник алай чкадал гьа цӀийиз ханар чкада гьа пуд помещение ганайтӀа. Вири памятникни гучивал жеда, къвезвай-хъфизвай мугьманризни аквадай кӀвалах жезва, и жув кутугай чкани тир. А садикдиз вучиз бес жезва? Ка садикдиз кӀан? Гьана помещение бес жезва, ана кьвед лагьай этаж ава, этаждин, са этаждин. Садикдиз помещениеяр ана иллаки куь аялар вири кьабулун патал гьа помещениеяр тимир. Садикри исятда вичин истемишунар авай. Гьар са аялдал кьвед-пуд квадратный метр ацалтна кӀанзавайди, гьабурни бес жезвач квен. Агъадихъ алай чка ам адахъ. Гьама гила икӀ жезва, ман музей хьайила, садик чка ахъа жедач. Дуьз яни? Дуьз. Вход кьилди жезва хьи. Адахъ музей, ада детский садикдал сад. Я, гьуьрметлу муаллим, ана музей хьайила, адакай садик жедач. Ва за квез лугьузва, исятда Роспотребнадзордин, пожарный инспекциядин истемишунар кьилиз акъудун патал, адакай жеда садик, 10 аялди. 10 аял кьабулда садик, амур садик жеда. Куь дуьз гъавурда кьуна кӀанда ман. Музей ахъайда, амма идараяр, амма кӀвалер, амма абур амукьзава гьакӀа. ГьакӀни инал главани ава, инал куьн ава, гежел вегьин тун заз куь фикирар це. Музей гьинал ахъайдатӀа, гьинал ачухдатӀа. Эгер чун агакьайтӀа, эгер хьайитӀа, цӀи гила чи халкьдиз ава кьван тежриба, Сулейман бубадин музей са йисан къене арадал хканани, белки икӀани вирида куьмекар гана, чнани са тӀимил кьван куьмекар гана, са цӀийи идара эцигин. Я тахьайтӀа авайдакай хъийин, гьанал школадин ам яргъа хьана лугьуз памятникдикай, ну, амакай вуч ама? Авайдакай. Ва за гила икӀ лугьузвайди, гьадакай анал эциг хъувуна са ама, хъжез хьайитӀа, куьне заз лагь, а помещенияр бес кьадар яни, тушни, са пристройка хъувуна, школадин къерехдал алайди я, кьилди вход авуртӀани жезвайди я, гьанал аяларни ала, квезни хъсан я. ГьакӀни инал глава ава. Ам за чи абурал специал пешекаррални тапшурмишда. Куьне фикирна, фагьумна, зал ислен къалди агакьар куь предложение. За чидай гьалда, атӀадакай садик авуртӀа, ам куь хуьруьз хийир я. Вучиз лагьайтӀа анал са 10-20 касдиз кӀвалах жеда. Аялриз тербия гудай мумкинвал жеда. Гьаман чун килигда, адакай садик жедани, гьаман чна ахтармишзава. Гьа идарадикай жедани, жедачни, гьадазни вичин истемишунар авайди. 3 метр кӀанзава кьакьанвал, вичин къайдаяр дегиш хьанва, лицензия тагун мумкин я. Кухняяр кӀанзава чӀехи, кьилди помещенияр кӀанзава, чими туалетар кӀанзава, гьана атӀуз ава чӀехи месэлаяр. Канализацияр кӀанзава, муькуьбур кӀанзава. Вири кӀанзавайди. Гьавиляй чун гьадазни килигда. Им сад. Ахпа са музей хъайна гьакьван чӀехи идарада муькуь идаз вучдатӀа, ну, главани ала, куь хуьруьн жемятдални агакьар, куь предложенияр зав агакьар ислен къалди. ЦӀийи чкадал эцигиз хьайитӀа, чил тайинарна кӀанда. ЦӀийиз помещение эцигиз хьайитӀа, чка авачиз туш, чка авазва, сад лагьайди, чи сурарихъ галай хуьзвай памятник патав физвай чкадал гьанал са ФАП-диз кьван эцигдай кьван здание хьайитӀани бес жезвайди. Гьада гьахьтин тӀимил кьван вичин кьакьанвилиз хкажна, гьахьтин здание эцигдай чил гьанал алама. Им хъсан месэла я. Ну, вини аниз хкуна, вини чкаяр чукӀурнавай чкада, ана, гьанани хъийиз хьайитӀа школадин патахъ, гьана еке капитальный вложенияр авуна кӀанзавай кӀвалах. Ана цӀийи кьилелай туькӀуьр хъувун, туда-сюда, гьана гена наоборот кӀвалахар санбар жезва. Зи фикир. Ахпа кӀвалахдикай рахайтӀа, ну, и ктабрин кӀватӀунин патахъай, гьана кӀватӀалар кӀватӀун, Етим Эминаз посвящённый. Гьа адаз посвящённый кӀватӀалар кӀватӀиз хьайитӀа, Етим Эминан вичин птулдин шиирар ава кӀватӀнава. Ахпа выставка за организоватьнава, авазва, за кӀватӀиз хьанвай ктабрин выставка ава музейда. Ну, гьайиф хьи, вуч гьа помещение, здание, кутугнавай гьалда авач, исятда къаварай еке трещинаяр ава, са цал хана лап еке трещина акъатнава кьиле, гьар сеферда руквар авахьиз гьакӀ ава. Ихьтин месэла ава, виридалай хъсан месэла тир гьа кьил помещение, кьил вичин здание хьана. Вучиз лагьайтӀа чун рахадайла чаз лугьузва, чна гекъигзава гьам чи Шагьдагъдихъ галаз, еке абурухъ галаз кар алакьзавай, еке шаиррихъ галаз. Гьадаз гьахьтин вичин кутугай тӀварцӀи, кутугай кӀвалахарна хьанайтӀа, чи кьилин виниз авуна тир виридан, райондин кьилин виниз, школадин кьилин виниз авуна тир кӀвалахар. ГьакӀ ина куьне халкьдал алукӀна, куь жемятдални, чӀехи инсанар авайди, заз куь теклифар агакьар, фикирар агакьар. Гьана гузвай кӀвалерни ава. Авазва, хъсан, мягькем кӀвалер ава, хъсан гуьрчег кӀвалер ава. Килиг абурукай рахух, куьн гузватӀа, вучизватӀа. Белки чна вирида кӀватӀна, Эмина чагай са кӀвал къачуз жедачни? Месела лугьуда ман, мегьреметлу инсанар ава кьван, районда ахьтин кӀвалахар физва кьван. Районда эхиримжи йисара миллиарддив агакьна, анжах и мегьреметлувилиз пулар гана. Вилик-кьилик квай инсанар ава куь хуьрени, патарал алайбур ава. Гьарда вичивай са гъил, жедай са гъил кутурла, жедайди. Гьавиляй куьне заз им фадлай за лугьунни авурди квез, инал за виридалай чӀуру лугьун квез. Мад инал главани ава, культурани ава, куьн ава, хуьруьн жемятдал алукӀна, сад лагьайди атӀана эцигдани, кьилди эцигдани, атӀа помещенийрикайдани, тахьайтӀа са кӀвал къачудани. Фикир зал ислен къвалди акахьна. Ну, советни ала чи Эминал, са помещение ихтилатар ава гьана, гьа совет вилик квай еке кӀвалер гуда лагьай ихтилатар ава. Гьа кӀвалер хьана хьуй, ам виридалай хъсан чка. Куьн килиг кван куь, Мурадин Михайлович, рахур кван куь. Куьн гузватӀа рахур кван. Заз ван хьана, эгер гьа помещение хьайитӀа, гьам виридалай кутугнавай чкани хъсан помещение я, хуьз къведайди удобно чка я, рехъ хвелна галай вири условия авай чка я. Гьа фикирар и кьуд месэла патахъай куьне санал куь ислен къвалди юкъуз совещаниедин вилик куь зи патав ша. Куь руководитель культуры, глава. Къачуна схемаяр, гьа кӀвализ фена шикиларни къалурна, гьа кӀвал, атӀа помещенияр, куь фикирар вири заз дуьз агакьара. Ахпа чна кьабулда са решение мад сеферда оргкомитетдал алукӀна. Мад вуч фикирар ава? Ну, жемят организовать авун патахъай алатай сефердани куь малум тирвал, атӀа 170 йис медал тешкилдални халкь кӀватӀ хьана, хъсан организационный кӀвалах авай тир. И сефердани чна халкьдиз кӀватӀуниз, ихьтин вилик кваз кӀвалах тухуниз, гьа еке фикир гана, гьабур вири желб авуна, ийизвай мярекат мярекатвилел кьиле фидайвал кӀвалах. Чухсагъул, Аллагь рази хьуй. Мад, юлдашар, вуч фикирар ава? И вини 40-рал чун йикъара хъфена, яни обстановкадиз килигиз, сурариз. Гила инал лугьузвайвал, вири ограда алайди я. Единственное, ана покраскаяр чна авуна ийида йикъара. Единственное, чӀехи ограда вири ацукьдай чкаяр, ахпа хъсандиз ачух жезвач ман. Если чна ограда эцигна хьуй еке, необходимость авани авачни, са сефер чун килиг хъийида мад, оценить обстановку. Ну, алай ограда хъсанзавайди, единственное, покраска авуна, это необходимость я, еке ограда эцигун авач, потому что скамейкаяр ахпа къене жеда, ачух жедач ман хъсан. Гьана порядок чна гена алатай йисуз тур, гена и йисузни чизвайди покраскаярни, амай кӀвалахарни чна хъийида, гьа и чи Эминхуьре авай памятник туна чна. ГьакӀни гьар анда килигзавайди, особенно чи библиотекадин работник, отдел культурыдин работникарни галаз чна гьар вацра гьана чна михьзавайди, генани и мероприятиядиз жезва кван чна генани хъийида. Эгер куьне лугьузвай хъсан кӀвал яз хьайитӀа, килиг ман, куьне халкьдал алукӀа, гьабуру кьабулай решениедал чунни рази жедайвал. Ну, са кӀвалах фикирда яхъ, Эмин диндал иман гвай, диндал кӀеви инсан тир. Гьа кӀвалахризни куьне сурарин, муькуь месэлайрин, гила чи яржни я, чи халкьдин кьилик, вири кьилик квай инсанрикай, чи зурба шаир, зурба инсан, чи символ я халкьдин. Ну, муькуь месэлайрин фикир гана кӀанда. Адан руьгьдиз гьуьрмет яз. Мад, юлдашар? Са фикир ава, гьам заз агакьна кӀанзава вири школайрал. Гьи школадиз чи куьмек герекзаватӀа оформительский кӀвалахра, гьа куьмекар чна гузва гьабуруз, къуй гьа ихьтин месэлайрин патахъай обращаться хьурай. Стендар белки оформитьзава, абуру маса хьтин кӀвалахар ийизва, сочиненияр, материалар оформитьзава, гьа кӀвалахар чалай алатзава, чна куьмек гузва абуруз. Гьа информация абурал агакьна кӀанзава. Гъавурда кьун. Лезги театрдихъ галазни алакъа хвена кӀанда. Адахъ галаз санал тухвана кӀанда мярекатар. Авач, Абдусулейман, буюр. Са багъишламиша, геж хьана, кваз хенжел кӀелда мукъвел абур светофорар эцигнава, и патахъай колонна, иллюминатор ава. Геж хьана. Чаз авай информациядалди, ана, правительстводи гьелелиг мярекатрикай иллаки, амма месэла фикирзавач. Зун Ахмедов мукьвара гьалтна, хьана, Шамсудиновича лагьай гаф, батареязни тухуз хьанвач, муькуьн тухуз хьанвач. Гила умуд ква, цӀийи правительство хьана, цӀийи белки министр жен, туькӀуьрнавай абур, сиягьар абурун тухвана кӀанзавай юбилярин вири правительствода авайди, гьабур алатай правительстводилай агакьна лугьуз гьич гъилени кьазвач. Ибур авай информация, ну, заз авай информация, гъилени кьазвач лугьузва. ЯтӀани культурадин министерстводиз вичин абур авазва. списокар авазва, театрдихъ галазни алакъа авазва, театрда спектакль хьун паталди. Ана абуру Ибрагьим Гьуьсейнован хьтин тӀварихъ галаз масабурухъ алакъа яз, Ибрагьим Гьуьсейнован спектакль ам хкизва, эциг хъийизва, арадал хкизва, заз авай информациядал гьахьтин къарар кьабулна. Инсанар чи, игитар чи, абур чна са масадак умуд кутуна ийизвай кӀвалахар туш, садрани авур туш, хъсан адетар хьанвай, хъсан тежриба хьанвай район я. Чна и райондин берендаллаз са мярекат гьикӀ ятӀани тухвана кӀанда, ви амай вири районар кутуна. Ну, ятӀани цӀи са чар, главадин тӀварцӀел, Шамсудинович, куьне кхьена, вири бинеламишнава, икӀ я, икӀ я, икӀ я, авуртӀа хъсан я, белки лугьуз жеда туш, гьар халкьдиз накьван Расул мярекатар тухуда, тухуда, чӀехиз тухуз кӀан хьана, Кремлдин дворецда тухуз кӀан хьана, тухванач, ну, Махачкъалада тухвана, белки лезги халкьдикай са касдин, амма тухуда меслят гьабурун и, акӀ жезвач, тухузвач лагьана акъвазна жедач. Заз ихьтин са шумуд ам ава, фикир ава, чидач гьикӀ кьиле фидатӀа, виликай къуз куьне фикир ганатӀа, ана, Батыраян памятникдин, амма, вуч жедайди, проект тестикьарна, Ленинград гостиницадин библиотекадин арада аллеяда гьам эцигдалди ихьтин къарарар акъуднава университетдин ректор кьиле аваз, ихьтин чпи дарги жемятди. Чун 98-19 лагьай йисара гьа кӀвалахрал машгъул хьанвайла, за кьве чка хкягъай тир. Сад, МЧС-дин патав гвай круг, кьвед лагьайди, Аметхан Султанов ам эцигнавай, инихъ хквезвай круг. Адахъ галаз, Амировахъ галаз вири меслятарни хьана, а вахтунда зи санал кӀевнавай захъ галаз Гьамадов Язибег Филинский, гьам гьадан ам тир, прав дела, ну да, может, руководитель администрации вуч тир. Чаз гьа правительствода гьа чарчел са ихьтин визит ийидай кас атанач. Гьа девирда? Гьа девирда. Зун гъамчи фена, рагьмет гуй вичиз, Багьаудин Гьажиагьмедовича къачуна зи гъиле авай документар гьикӀ чуькьвена аниз, Тахилдиз. Дяве авайди лагьана, абур паталай, куьчейрин паталай, квез дяве ийиз кӀан лагьана, амукьна куьрелди. Гьавиляй чна инал кӀвалахар давамар кьур тир. Гьа музей патахъай чаз, заз фикир авай тир, музейни яваш-явашди гъиле кьуна санал, гьанал, вучиз лагьайтӀа усадьбадикай пай вахчунай касдиз, чна а вахтунда цӀийи усадьба гайи тир, как раз. ЦӀийи усадьба гайи тир, гьа гьанал памятникдин кьулухъ музей эцигнатӀани жезвай тир. Гьа фикирарни авай тир. Гьанани ахпа тади кваз абуру, амма, Гьайбат Нурбекович, тахсир хьайи хьтинди я. Гьада тади катна, тадиз гьана, приказдиз яна, муькуь музейди тешкилвиликай ихтилат фенач, куьрелди гьам, единица са гьиналди арадиз гъун, гьадал куьтягь хьана ихтилатар. ГьакӀ амукьайди я вахтунда. Ну, гила за чиз музей гьа памятникдин патарив хьайитӀа лап хъсан я. Дугъриданни, памятникдал фена инсанар, ахпа чи машинда акьахна хъия, гьиниз ятӀани фин, ибурни, хъсан кӀвалах жезвач. Гьа музейдин хиве гьа памятник гелкъуьнна туна, гьанал хьайитӀа, лап хъсан жеда, са мумкинвал жагъанатӀа, гьам гьа вири халкьдин стройка яз, кьвед-пуд кӀвал са 100 квадратный метр эцигун чӀехи чиз проблема жеда туш, эгер чун куьмек гудай инсанар жагъидатӀа, авуртӀа хъсан я, зи фикирдалди гьа кӀвалах. Ахпа и Сурун патахъай. Сурун патахъай за чиз гьам КӀахцугърин советдал жедани, тахьайтӀа Эминхуьруьн советдал жедани, гьам жавабдар яз гьадан хиве туна кӀанда гьанихъ гелкъуьн. Гьар йисуз са вуж ятӀани фин кӀан хьи сада или рикӀел атай къадирлу сада физ, гьанал тарар атӀуз гьакӀ жедач. Скамейкаярни гьадан къене хьана кӀанзава чахчахрин. Я скамейкайрални физ малар физва, гьаниз абур физва. Гьа чка, гьа территория, ам чӀехи расходар туш. Гьич тахьайтӀа са патахъай, таквадай патахъай сетка ягъай кӀан жеда. Маса са хъсан кхьен. Гьа чка вири кӀевирай хъсан я, скамейкаяр вири гьам чка жеда. Ма, Эмирбегани рекьер туькӀуьр хъувуна. Гьа кӀвалахарни авунва. Къахсугъри анал поворотдал адаз ихьтин ам эцигиз кӀанзавай, са щит эцигиз кӀанзавай, Эминан хуьр я, вуч ятӀани кхьена гьа. Ислягьатар авуна, ана гьа кӀвалах арадал атанвач, гьа кӀвалахни чна авурди хъсан я. Мад вуч месэлаяр ава? Документар туькӀуьрна. Ахпа ам гьабурувай хьайи хьтин туш ман. Ну, гила и Етим Эмин са пӀир кас я. ГьакӀ чна райондиз попроситьна Сулейман Керимовавай, территория Добрада. Гьабур чаз куьмек гудач чаз? Куь патахъай? Ну, гьана кӀвал эцигдай ман, гьадаз са вири халисан, гьада вичин под старину эцигна кӀвал, гьадаз гьана музей жедайвал, гьадан шейэр, гьадан вири гьа обстановка Етим Эмин хьайи. Гьахьтин, ну, район. Куьне гьа и проблема и соццентрани къалура, ихьтин проблема авайди, именно с музея очереди. Чна ихьтин мониторинг ийин, инсанрин фикирар гьикӀ ятӀа, куьмек гудани, куьмек гудачни. Гуз жедани, гуз жедач, эцигиз жедани, вучиз лагьайтӀа эцигунни регьят месэла туш, аниз кӀаниди са 10-20 миллион кӀанда хъсан, мягькем шей эцигун патал, яру хамукда. Ибур зарафат къенин пакадин цӀинин кӀвалах туш ман. Туш. Эгер чи гъиле са тӀимил кьван. Дальше хотя бы, ман, къенин дакӀан, дакӀан, мад жезва кьван день рождения. Жезва. Гьа арадалди гьадаз хъсан кӀвал хьанайтӀа, хъсан музей хьанайтӀа. Рази. Музей чна ая авуна кӀанзавайди, лап чарасуз. Дербентда Дом Петра гьикӀ авунатӀа, точно под старину. Гьа идазни авун хьизди, гьа, гзаф хъсан уникальный, ам жеда ман, здание жеда. Исятда къачунвайди современный, и жувал авунвай гьахьтин. А Етим Эмин яшамиш хьанвай хьтин кӀвалер тӀалабна, лагьана, амун хьайитӀа, белки куьмек гана эцигин, белки пуларни гун. ХьанатӀа хъсан тир. Нариман Шамсудинович, аят аватӀа, гьам заз подробно вири заз чан аламаз абурун чӀехи касдивай чирна авазва хъва ама. АватӀа чна ихьтин макет ийин. Макетда итимар ава. Посчитать, ая гъваш предложение, эскизар, заз чаз авачир районда макетар ийидай инсан. ГьакӀ тушни, Лидия вах? Амига, чун, чна игила абур ийидайла гьа куьгьне жуьредин лугьуз къазмаяр эцигиз амазва. АтӀа килиг куь ана авай я чун, куь килиг атӀа ана къванци ихьтин абур имаратар эцигзава гуьрчег. Етим Эминаз вучиз гьахьтин ам эцигда, эцигна са Дом Эмина лагьана са гуьрчег са чка эцигиз хьайила. Зи фикирна ам, макет чна музейдин экспонат. Авуна гьана са ихьтин читальный ихьтин зал хьтин са ихьтин ам ацукьна фена ам ийидай. Гьа тухудай эминовский чтенияр гьабур гьана. Са еке са дуьз нормальный, амукьдай, 30-30-ва са уьмуьрлух амукьдай са чка эцигиз хьайитӀа. Гила инсанри чпин фикирар гузвайди, ам мер, ам чна икӀ инал кьабулзавайди кьван решение, куьне кьабулзавай решение. Мад вуч михьи? И оградадикай рахайтӀа, и сурари, ана малар кьван авай туш, са 15 мал ава, са кас ава яшамиш жезвай, Яхцугърал. Ахпа, ну, ограда, если необходимость аваз хьайитӀа, чна ам ийида, эцигда, гьам квекай куьне куь жавабдарвиле къачу а месэлаяр. Сеткада ядани, дакӀан профильдикай ядани. Профильрикай ва дуьз жедай туш, гьам куьне Марин Михайловича санал, Абдусулейманидизни кӀвалахар чизвайди, гьам гьанра хьанвайди, гьабуру чпи атӀа девирра, гьам гуьмбет жагъур, гьам жагъур авун, сур, кӀвалахар авунвайди я. Гьа ини инсанрал алукӀна, Эмирбегахъ галаз рахух, Маханов, куь къаюмвилик хьана кӀанда а чкаяр. Куь глава яни, дуьз месэла, чилерни куь. Мад, юлдашар, авани месэла? ГьакӀ чна и кӀвалах гатӀунин, ислен къуз зун вил алаз акъвазда куьне, и мад килиг хъия, белки кӀвализ хъфейла фикирарни къвен хъийидай, музейдин патахъай. Ам чна гьялдай са рехъ жагъурна кӀанда. Гьялдай са рехъ жагъурна кӀанда. Килиг рахух, жемятдал алукӀа. Ахпа куьнени сетрани це ама информация, фикир ава, яраб куьмек гуда жал. Авуна, хуьруьн жемятди ама контрольдик кваз кӀвалах ийидайвал. Четин девирар ятӀани, пуларни гвач инсанрив, четин ятӀани, белки мергьяметлу, варлу инсанар, куь хуьруьнбур авайди, патарал яшамиш жезвайбур, гьабуру зенг гуна, гьарда вичин са куьмек це лагьайтӀа, чнани жагъурда, чнани куьмек гуда, ваъ лугьудай туш. Шват куь хуьре ахьтин кӀвалахар ийизва. Са шахпаза, са эквер гъун патал, са ханва, миллиондилай виниз пул харж. Столбаяр, эквер гъун патал куь хуьруьз. Миллионни зур харж. Им зарафатдин кӀвалахар туш кьван. Исятда къачуна вичел Эминовский чтенияр тухун. Гьар йисуз 200-300 агъзур манат гузва чи шаирриз, аялриз, муькуьбуруз, ктабар акъудуниз, портрет, компьютер, муькуь матан. Квез ганани компьютерар? Вуч гана квез? Чаз гьелелиг са шейни хьанач. Вучиз? Портрет гана. Портрет гана. Портрет гана. Компьютер гайитӀа ганвач, вач. Компьютер абуру тагайтӀа чна гуз. Зун обращаться хьана гьадан патай куьн авурди я, вучна хтайла зи патав атана за гьакӀ ихтилатар хьана, обещанияр авуна, гьелелиг агакьнавач. Амбулаториядиз куьмек гана йисуз. ГьакӀ ина чи такьатриз килигна. Амбулаториядиз вуч куьмек гана? Гьада внутренний ремонтар вири гьада куьмек гайиди йисуз. Аферин, баркалла, чухсагъул. Имина месэлаяр икӀ я. Имина патахъай са ихтилат хьуй, чидаватӀа, книги тухвайтӀа чӀехи руша, неверикай вужар аватӀа, гьабурухъ галаз передача авурди я. Гьелбетда, стхадив гвазва древо жизни адан. Ам чарчелла, гьам са кьван са хъсан стенд авуна, гьахьтин абур худайтӀа, еке пул кӀандай туш, ам хъсан ценный шей я. Дуьз я, гьакӀ ина за инал лугьузва. Музейдиз атай инсан, музейдай чӀехи гъилер галаз хъфин тийидайвал, древо авани, са бюллетень авани, адан хайи яратмишунрин рехъ, са шиир, инсанрив жедайвал, гьахьтин гьам гьазурна кӀанда. Ам са чарчел жезвайди икӀ авуна, гьа гьамани авуртӀани жеда. Куь фикирар опись ая, описар вири шикилар я, шикилар хьана кӀанда, компьютер чна квез жагъурда, гуда. Ибур вири куьне авун кӀанзавай кӀвалахар. Гьавиляй музейдин кӀвалах патахъайни инал за лагьай туш, куь гьам, гьа куьгьне гьана аватӀани, гьада кӀвалах авун патал куь фикирар зав агакьара. Музейни. Вуч кӀанзаватӀа квез и месэлаяр вири кутун патал. Гьабурни геж жемир, ихтилатар крариз элкъуьрун патал. Кьвед лагьай месэла чи язва, Муслим, чиз ихьтин ава, къведай йис чи райондин йисни я, Сулейман бубадин 150 йис. Гьамани чи ярж я Сулейман буба, чӀехи вакъиаяр я. Исятда маса чна гьазурнава, ихьтин абурни планарни ава, хъийизвай месэлаярни ава. Гьавиляй, Мурадин Михайлович, куьрелди лагь квай месэлаяр. Заз ихьтин яб ама, и теклифар ама гила кьабулун, кьабул тавун хьайитӀа. Къведай йисуз и 150 йис жезва Сулейман бубадин ва 90 йис чи райондин. За ихьтин са теклиф ава, гьабур и кьве суварни чеб чпихъ ама, сад ава. Вучиз лагьайтӀа, сад лагьайди, и Сулейман бубадин тӀвар алайди чи районда. Абур чара тежезвай абур я ман. Район гьадан район я. Вири районра алач, ала Сулейман бубадин. Гьама гьа и кӀвалахди вуч ихьтин ам гуда, ийир гуда. Сад лагьайди, гьамиша са къайдада физва ман. Кьвед лагьайди, ден районни хьайила чӀехи мугьманар, ихьтин патар гвай инсанарни квай, и мадни хъсандиз кӀеле фидай кӀвалах. Пуд лагьайди, финансовом отношении имани ихьтин ам жезва, артух чӀехи ам жезва, ихьтин экономия жезва, мадаран жезва. Ахпа и сувар, гьа сувар, и санал авунвай сувар, тухудай абуру точкаяр яз кьве чка къалурна жеда. Сад лагьайди, ама примузейная площадка, ада музейдин вилик квай гьамиша тухузвайвал. Кьвед лагьайди и центральный площадь чи, и Кьасумхуьруьн районда туькӀуьрна абур, гьа чкани, и чкани безетмишна хъсандиз, инал ихьтин сцена туькӀуьрна. Ахпа инал и площадьдал жедайвал, кьве патани и майданар абурун, и поселениедин 16 майдан. Ахпа майдан авуна и абур, къвезвай мугьманар кьабулна, ихьтин цӀийи мамрачрин анал алай памятникдин патав кьабулна мугьманар галаз хквезва гьана Сулейман бубадин музейдал, адет тирвал физва музейдиз, эцигзава цуьквер, гьанал Лида ваха гудайбуруз чай гуда. Ихтилатар ийида, ахпа гьана и куьгьне муькъвяй хтана, и Кьасумхуьрел инрал машинар инрал туна чка, ахпа инай винелди фида, фида, кьве къерехдани акъвазнавай майданрал виридал посещенияр авуна, ахпа торжественный часть гьа майдандал авунвай сценадал башламишна, гьанал ийидай ихтилатар куь рахада, гьана атай мугьманар рахада. Абур гьа чӀавуз гила адет яз ихьтин абур гузвайди я. Наградаяр гудайбуруз, наградаяр, хъсан тӀварар кьадайбуруз, хъсан тӀварар кьуна, ихьтин торжественный часть куьтягьайла, ахпа гьанал ихьтин гун чӀехи концерт. Концертни эверна хъсан ихьтин чи райондай хъсан абур лугьуз. манияр лугьузвайбуруз, ахпа кьуьлер ийизвайбуруз, и къунши районра, гьакӀ республикада эверна, чӀехи концертни гана, гьанал ахпа куьтягьда. Кьвед лагьайди, и чи райондикай, чи ихтилатар ам я, и ктаб гьакьван чӀавалди райондикай хъсан ктаб гьазурна кӀанда, гьа инал, анал дустим стхади пуд лагьайди чиз яни, Мегьарам тухуй кар. Кьвед лагьай ктаб яни? Ахьтин ктаб уже гьанал кхьизва уже кьвед лагьай ктаб я, чи райондикай хъсан ктаб, ктабни гьазурнавай саки михьиз, ам чна инал авунвач, ктаб жедай абур, материалар вири гьазурнавайди я, Ильясов кӀвалахзава. Исятда ам жезва чна чи хуьрерикай кхьенвай ктабар жагъуриз, гьанрай хъсан абур къалуриз, шикилар ягъиз. Ну, кӀватӀна, яни материал чаз ава, гьабур садахъ авуна, ктаб акъудун жезва. Ахпа абур, инал исятда хьиз гьа спецномерар, абурузни гьазур жеда Сулейман бубадин аниз бахшнавай, и адазни ва Хуьред ярарни. Ахпа инра гила и районда авун паталди инал алай и памятник специалистам, ам чна гъана художник къалурнава. Ам чна пшиватиз тун гуьрчегда кваз и спецматериалдал кхьинай абурни алаз, а барельеф вичин туна, гьамани уже адан кӀвалахзавай касди, кӀвалах гьакьван чӀавал чна гьамни куьтягьда. И доска славы ван инал алай чи ам михьиз кутӀунвайди. Ам чна еле-еле гьана шерер ягъиз са къайдада гьамни обновить хъийида. И январдилай башламишна вири образовательный учрежденияра, дополнительное образование яна, и гьар жуьредин конкурсар, талукь тир адаз, райондин тарихдиз ва и СтӀал Сулейман бубадин адаз творчестводиз, абурукай чи кьилди ахпа дакъазачиз, и суварни хъсан гьазур хьана хьайитӀа, хъсандиз кьиле фидайди. Кьванзавайди ихьтин вахт авуна, чирна, и вахтунда жеда лагьана вири гьазур хьана. Ну, а чи абуруз ихьтин хуьрерин администрацийриз абурузни тежриба авайди майданар ава, гьикӀ ам ийидатӀа, гьазурдатӀа, абуруз чизвай чарвилида ана гзаф чкайра инсанри иштиракзава. Им чна чи адан гамарин сувар хьайила гьанра иштиракзавайди я, ахьтин заз чи четинвал, суварар тухун паталди жедай туш. Мад ихьтин фикирар ава. Чун концерт жеда кьван? А? Концерт чун жеда кьван? Анал концерт хьун заз чиз ам жедач. Не обязательно. Гьабур концерт авун чна инал ам жеда. Мад вуч фикирар ава? Ана литературный концерт хьуда ман. Шиирар кӀелда, атанвай ман, лезги чӀалал, урус чӀалал. Ва ана икӀ атана, са гъвечӀи хьтин сад-кьве нумра хьайитӀани жезвайди я. Вири мугьманар. Мад вуч фикирар ава? Заз СтӀал Сулейман гьадакай чи Дагъустан машгьурнавай кас хьанвай туш, гьадан месела гила, гила ман завод белки абур акси жедач. Гьадан СтӀал Сулейманан йис яз малумрин патахъай Дагъустанда къведай йис. 150 юбилей. Райондини Сулейман бубадин, Тажудин муаллим, кстати, куьне оргкомитетдик кутур ам, Мардин Бухаевич. Тажудин муаллим чи оргкомитетдик. Мугьманар гьелбетда гзаф къведайди я, вири районрай къведайди я. Ахпа концертарни им лап хъсан ам я. Ну, зи фикир ахьтинди я, Сулейманан памятник алай чкада первым должен. И музейда кьвед лагьай чкада. Музейдин воротадай экъечӀна гьана, музейдал фидалди лестница хьиз рехъ ава ман. Патахъай заз чиз хъсан Сулейманан шикилрин выставка эцигайтӀа, ана туш физвайдаз постороннийриз ама чир жеда гьадан уьмуьр абур вири. Шикиларни авазва в достаточном количестве. Им сад лагьайди. Кьвед лагьайди, площадьдал алай районный центрдин Сулейманан памятник алай чкада, по-моему, фикирни кӀанзава, точно лугьуз жедач. Фикирни гьанани са ахьтин хъсан фотоиллюстрация хьанайтӀа, гьа юкъуз лап хъсан тежер. Мажид Мухаевич, оргкомитетдик кутур Тажудин муаллимни, чи мярекатра иштирак авун тӀалабда. Гьикьван четин ятӀани. Давай, давай. Ё има, и са кьвед-пудра жезва, чун кӀватӀ жезвайди культурадин работникар. Районда адан фикирар. Ам мешребни я, абурни я, тежриба авай инсан я. Адан фикирар чна, адан къуватар ишлемишна кӀанда. Гьа фотовыставка хьуй райондикай, чна тапшурмишин, чна куьмекни гуда Сулейман бубадикай. Ава адаз мумкинвилерни ава, материаларни. Гьа кӀвалахарни куь фикирдиз къачу. Мад, юлдашар. Са месэла, Гьажи, заз лугьуз кӀанзава. И месэладикай газетрани ихтилатар хьайиди я ман. Гьа, зани садра са макъалада ихтилат авур тир маса инсанрини, цӀийи месэла туш ман им. СтӀал Сулейманан сур я Махачкъалада, памятдин сур. Гьаниз къвезвайбуруз, вири къвезвайди аниз памятник хьиз къвезвайди. Ну, яз сур хьанвай чкадал, сур авай чкадал, гьана кхьена кӀанзава, беспокоиться. Гила кхьенва? Мус кхьенва? Кхьенва, ну, вот кхьенва. Кхьенва, вуна кхьенва. Мад, юлдашар, ну, пашман вуч лугьуз кӀанзава. И Гьажи стхади гьазурнавай СтӀал Сулейманакай ктаб, гьадан ери-бине килигна, лазим яз хьайитӀа гьадан кардик кутун хъсан къведа, жеда ктабар хъсан гьазурнавай. Ктабар чна шумуд ама, шумуд хьана? Кьвед лагьай. Вот он, Абур куьтягьна кӀанда. Ана месэла авач куьтягь хьана. Кьвед хьана кьван чаз. Гьабур ихьтин, абурун Союз писателей гьабурузни къалура. Редколлегиядик инал юлдашарни кутура. Абдусулейманаз хабар авани ктабрикай акъатна? Гьазурзавай чӀал чизва. Гьазур, абур акъуддалди. И месэлаяр чна мад авани, юлдашар? Райондин СтӀал Сулейманан юбилей санал мярекат. Гьа сквер хъсан гьазурзава. Чпивал я, гьа патахъай за исятда лугьуда, гьа патахъай за лугьуда. Сквер цӀар валай. Гьа патахъай за исятда лугьуда. Мад авани, юлдашар? Сад лагьайди, Марум Михайлович, и пуд мярекатдин патахъайни за тӀалабда комитетда дегишвилерни тун, планар агакьара. Вирибурухъ галаз фагьум, фикир сад жедайвал. Вири идарайра, инал ацукьнавай юлдашрин идарайра чпиз хьана кӀанда планар, къведай йисуз икӀ тухудатӀа. Гьавиляй за тӀалабда планар агакьара. Куьредин ярар, библиотека, музей, художественная школа, музыкальная школа. Вири мярекатрин планар. И чи планрал бинелу яз. Им кьвед лагьайди. Пуд лагьайди, исятда мад чун гьазурвилер акуна кӀанда, вучиз лагьайтӀа райондин югъ чна майдиз тухузватӀа, май чаз чизва ихьтин четин варцарикай са варз я, агъзур мярекатар авайди, мумкин я вахтунда сив хуьдай суварал ацалтзавани, ацалтзавачни, гьа месэлайризни чна фикир гана кӀанда исятда мад. Ам гьикӀ жеда, гьикӀ жедач. Абурни фикирдик къачуна кӀанда. Гьавиляй исятда мад чна гьазурвилер акуна кӀанда. Гьавиляй куь планар, Марум Михайлович, килиг хъувуна, зав агакьара. Сквердин патахъай, сквер кутунвайди программадик, сквер, анал алай тротуар, анал алай Ленинан гуьмбет алай чка, комбинат бытового обслуживания. Аллагьдик умуд квай чна йисан эхирдалди ана къайдада. Гьанлай сквердиз акси тротуар дегишарда. ТӀанал алай Ленинан гуьмбет алай чкаяр гьана къайдада твада. Ва и Сулейман бубадин парк, яни адан официальный тӀвар сквер, яни гьанани къайда жеда. Гьана къелемар, сквер, гьа чкаяр михьиз дегишариз кӀанзава чаз. Аллагьдик умуд кваз, 1 лагьай январдалди гьа кӀвалахар хьун лазим я, квез чир хьун патал. Гьелбетда, анал ийизвай мярекатар чун хквен хъийида а месэладал, пата реставрацияр хьана кӀанда. Музейдани куь фикирар агакьара чал, вуч авуна кӀанзаватӀа. Музейдинни инсан атайла, са куьмек гуз кӀанзавай инсанар ава ман квез, атана музейдиз, чпин патай анал са шей къачуна лагьана, 1000 манат гузва, 500 манат гуз кӀанзавай инсанар жеда. Гьабуру ахьтин кӀвалахар гайила, гьабуруз пишкеш яз, музейда хьана кӀанда Сулейман бубадин диск, кино авай кӀанда квез авунва, яда фад акъуднава. Гьам хьана кӀанда. Гьам гзаф авун патал вуч кӀанзаватӀа, куьне теклиф чал агакьара, фикирар агакьара. Сулейман бубадикай куьрелди кхьенвай, гьада гьам вуж ятӀа, атанвай са урусдиз, са китайцдиз, куьниз къвезвай инсанар. Гьам вуж ятӀа, гьадан вуч шиирар аватӀа, куьрелди кхьенвай, чи абурал оргкомитетдал алукӀна, са чарчел гьам хьана кӀанда. Гьадан чӀалариз кхьенвай манияр хьана кӀанда са диск. Гьадан чӀалар авай манияр хьана кӀанда. Гьабур вири чна акъудда. Гьадан са гъед хьуй, са кружка хьуй, са газетда акъуднавайдакай малуматар хьуй. Гьа акъуд хъижезвайди исятда. Исятда типографияри мумкинвилер авайди. Гьа фикирарни зал агакьара. Музейда квез гьамиша пишкеш жеда. Алтай инсандиз, ма, гьуьрметлу юлдаш, им квез чи патай, музейдин патай. Чаз буклетар авай тир са хъсан, чна гьамиша гунзавай тир абуру. Акъуд хъийида ман? Акъуд хъийида ман. Буклетар, значокар авай тир. Гьабур акъуд хъийида. Гьабур куьне чун гице. Буклетар за просто расходнавай туш, Москвада заз гайи музейда буклет къенама заз память хьиз. Буюр, гьакӀни куьне гьа буклетдин макет, вирибуру согласование авуна, вирибуру къул чӀугуна, вирибуру ихтияр къачуна, чав агакьара, абур чна акъудда. Гъетер акъудда. Мад вуч аватӀани, ну, са ручка жедани, муькуь жедани, гила райондин йис я, гьадаз агъзур хьана кӀанзавайди, та мугьманриз ктаб хьуй, муькуь хьуй, паканвал Мегьарамдхуьруьн районда ава, гьанални фида юлдашар, килига гьикӀ тухузватӀа, маса районра тухванва, ктабар акъуднава, дуьз жедайвал, исятдамаз и месэлайрив эгечӀна кӀан. Ахпа райондикай ктабдихъ галаз са кинони акъудна кӀанда, адан сметани гьисабна вуч авуна кӀанзаватӀа, урусдални лезгидалди авайди материаларни Абдусалим муаллимди акъуднавайбурни авайди я. Килиг, Мардин Михайлович, куь фикирар зав агакьара. Муькуь месэлаяр Сулейман бубадин дережа хкажун патал райондин, республикада адаз лайихлу тӀвар гун патал чнани килиг хъийида, университетдин патахъай чна са шумудра обращенияр кхьейди, кхьин хъийида чна. Ну, чавай алакьдай кӀвалахар чна ийида. Чаз, гьелбетда, гьукуматдин фикирни герек къведа, гьабурун поддержкани, гьабурун хъуьн-кутунни герек къведа. Университет хьуй, муькуь хьуй. И чи вилик-кьилик квай инсанрин. Гьадазни чна фикир гана кӀанда, кхьей кагъазар абур мад сеферда гъилелай хъувуна ракъурна кӀанда. И месэлаяр вири за тӀалабда пландик кутун. Райондикай рахайла, Гьажи муаллим, ни чна квез вирида оргкомитетди гузва ихьтин тапшуругъ. История родного края. Ин материалар ава квез, электронный материални за квев агакь. Чна квез гузва и кӀвалах авуна лазим тир пулдин такьатар. Вне бюджет. Редактура, дуьз ктаб агакьарун аялриз ашкъи жедай кӀелда. Чи райондикай. Квез вуч куьмек герек ятӀа, квез алимар герек яни, квез шаирар герек, писателар герек яни, абуру вири квез куьмек гуда. Чна история родного края. Гьикьван чӀавалди жеда квевай? Къведай сентябрдал жедан квевай? Къведай йисан сентябрь. Авуна план, ива Бабахановни ава, Аслановни ава, зунни ава. Чун пудни куь куьмекчи я. Электронный вариант квев агакьара. Им сентябрдал. Мад фикирар авани и патахъай, чи мярекатрин патахъай? И абур, и санал тухудайвал, куь, зун рази. Рази яни? Санал тухудайвал зун рази я, санлай къачурла. Чна гила инсанарни инжиклу тир, инсанризни ихьтин чпин ерги-балаяр авайди, гьукуматдин идарайрини инжиклу тир. Санал тухвайтӀа абурлу кӀвалах. Гьавиляй гила мад чун гьазур хьана кӀанда. Гьа государственная наградаяр яз хьайитӀа, гила мад гьазурна кӀанда предложенияр. Муькуь месэлаяр яз хьайитӀа, гила мад. Гьавиляй къенин йикъалай план туькӀуьр хъувуна, чаз авайди план, зал агакьар, къведай гьафтеда къачуна гъиле кьуна амидайвал, машгъул жедайвал. Вири месэлаяр чна инал веревирднач, вири месэлаяр къарагъарнавач, райондиз талукь мярекатар исятда мад чна гъиле кьуна кӀанзава. Чна вири инал лагьанвач, ана зурба месэлаяр авай. Гьам образованидин, культурадин идарайра, библиотекайра, муькуь ятӀа. Меслят жедан чун икӀ.